Bore da, bore heddiw i ni gyda Angharad yn bysys G&M a y petrol fan hyn yn garej Pontfan. Nawr de Angharad, beth yw'r heriau mwyaf chi wedi wynebu yn y flwyddyn sydd wedi paso? Wel, diolch i byth, ni wedi cadw agor da'r petrol station. Ie. A ni wedi newid cwpl o oriau. Ond yn anffodus, ni wedi goffo stopo ar y bysys oherwydd yr Covid. Ni wedi gallu dal mynd, diolch byth, gyda'r Prifysgol, ond dim trips na dim byd. Neb yn mynd i Dymun man? Dim mynd man. Na, reit. Beth chi wedi newid eleni a sut ydych wedi gorfod addasu? Wel, da'r petrol station, ni wedi goffod addasu. Fi a mam yn helpu'r cwsmeriaid yn rhoi y petrol iddyn nhw os maen nhw moyn. Ni'n disinfecto os mae rhywun arall moyn neud y petrol. O rhan y bysys, amser mae'r Prifysgol, bod nhw'n dod nôl, ni'n disinfecto'r bysys, ni'n neud yn siŵr bod y staff yn glanhau. Gwybod beth i'n neud, ie, ac yn gwisgo masgau ar bethau ar y bys. Gwisgo masgau. Reit. Beth ydych chi wedi dysgu dros y cyfnod clo? Wel, ni wedi dysgu bod dim meddwl gormod ymlaen, un dydd ar y tro yw i. Ie, fel dywed Trefor Edwards, un dydd ar y tro. Diolch yn Angharad am dy amser bore yma. Diolch yn fawr iawn.